Mae'r diwydiannau creadigol a rhyw werth o 1.4 biliwn o bunner flwyddyn i economi Cymru sy'n dangos pa mor bwysig yw'r sector i Gymru a mae llwyddiant y sector yn cael ei drafod ledled Prydain ac Ewrop i ni gwybod bod Cymru wedi troi yn ganolfan o'r agoriaeth ar gyfer y sector gynhyrchu. Ond mwyn parhau ar frig y tabl yna, mae rhaid i ni arloesi, mae rhaid i ni ddatblygu syniadau newydd a thechnolegau newydd mwyn caniatáu ni aros ar y brig. Mae BBC Cymru wedi bod yn gweithio gyda Media Cymru ers rhai blynyddoedd bellach ac yn bennaf yn y maes o arloesi yn cydweithio ar bartneriaethau mwyn edrych ar ddatblygu fformatau newydd, edrych ar ddatblygu cynnwys newydd ac mae hynny gyda'r gynulleidfa mewn golwg edrych ar sut allan ni wasanaethu cynulleidfaoedd newydd a denu cynulleidfaoedd newydd i'n cynnwys ni trwy arloesi ac mae wedi bod yn fuddiol iawn i ni o BBC Cymru i'r gynulleidfa ac yn wir i'r sector ehangach. Mae'r Gronfa Arloesi gyda Cynnwys wedi bod mor gyfan gwbl allweddol i ni wrth i ni ddatblygu syniadau mwyn cyrraedd cynulleidfaoedd newydd. Gyda rhwng gyntaf, nathon ni edrych ar dechnolegau a fformatau mwyn cyfleu syniadau straeon newydd i gynulleidfaoedd. Yn yr ail rownd, i ni wedi edrych ar yr amgylchedd a newid hinsawdd a sut allan ni wahodd syniadau fydd yn caniatáu i gynulleidfaoedd ymgysylltu â'r pwnc yma a deall y pwnc yna o'r newydd ac yn ni'n edrych mlaen yn fawr iawn at ddwyn y syniadau yna ar y sgrin.